زول نشوف يسون ونشوف يسكن غير السري داكين الصبحيت عندما تبغى مدد القيمة توفون تفغارا مقرن قصرت اون ديريكت الفرح ذا مقرن رد قيمة يزون عندما تلام سمر ماد السيولم ميكرو فار 0772 13 88 ادناويث في غفلنا ادناويث غير فين غير تسقراحن غير يسفراحن ديالنا ادنى قيمة كان ثلاثين يدون اكاد سواليم تمدين تنتزوزون الصبحي تاكينين تلمس تمدين اكاد سواليم يكاتو كفور لا سيركيلاسيون اوتوموبيل غاشي ويحونا لاطاس وقوانا لاطاس معنا اكاد سواليم ذا سميض ذا كفور يكاثن اكا كيثورا يتسوع تاكينين اتنغورنا تسعة ونص بالك وذي لان في مولا برا وقيلا عدنا اللور دي تي وقيلا العشرة ونص وزرا على ما كاكينا خطيم ما يساول دوا بعض غيدي كونفيرمي دونك الزول في اللون عندها مثلا مثلا مدد السيولم ميكرو فير اصوضي اللي عندها ادنى قيمة يدون اون اميليور ان بو نتاميليوري ان بو الحالة النغ الحالة لا ديفوزيون دونك اكان كراس سورتو فؤاد غادي يعاوننا غادي يملنا اميك كنت يسدون تلوفا دونك اكون جا ست صورة كاينين تمورث تبين زرونطور اكاد سواليم ذا زرونطور فوالا ومن بعد ما تفهم هذا السيولم هذا اوني دنسل او نفك صواب ومديرني ما تفهم تفكم دي كونساي دي زيدي ناينث صوضورون تزونطورت ولم الزوم يعطي دم ببعيد ومكاننا نجرجر بيان سور الزوم يعطي دا بارتير نبوز كاع الكاميرا تسعة بون زوم فوالا تودرين تدارت ذاكيني يوث تدارت يسودرين تمورث القبايل تنقلت فوالا لا نوستالجي تمورث فوالا نتبغى هذا السيولم أصواد غرون أقلاغ يدون الذاكينين أدنى قيمة وذا قصرت غفاين إيدي ضارون فوالا وكي قالنا صزرو الناتزيكي داخلنا يتبين ببعيد السنين ذو ذم يزم مشطوح داخل إيدي تبين ونزرع ما حد اللي زار تيستي في يغزني خمجان داخل ناكني فاصون ناتورال ماذا مكان كاينين كتسوالي مقارناس تيزيفرت ماذا كاينين ديجران تدارت الناس يحندوا علينا غاية ميزان فوالا كي تنقلت ثلاث زكواط إلا وعنقيق ثلاث بركانت فوالا وتسبينا لا كاليتي ليماج بالك وتسبينا مليح سي هكا سي لا كاليتي لا كاميرا من ببعيد يتبين دونك أصواد غورون ما تفهم هذا السولم ما تفهم هذا الدوي موال الزول في اللون
أصوات اللي سريد سك تيزي وزو ميكرو فان اون ديريكت دو تيزي وزو تزمر ما تسيولم مرزاغ 72 13 88 88 سرفايفر. بارك دي عود. فوالا الصواد غورون مثلا مدى تشولم ويذكون وين تنميرتي فؤاد لا سي دابلي خلاص سريد سكتيزي وزوم داك فور ميكاتو فور كتسواليم يكاتو فور هكا غيدينا دينا قاسي قلنا عدا لور دي تي تورا ذي باريون ذي 10:30 نكونين ذي 9:30 9 و36 دقيقة كدي تورا ذي الباريون أتسن ذي 10:30. فوالا دونك أصوات غرون مثلا هذا تسيولم أخلاق ذاكينين سريد يدون يتزوجو. فوالا نوهن مثلا كان هاد اللغة الخبارات يسلن لو بلوز امبورطون داطانا كاينين كورونا فيروس يعني كان الدنيا مرة ادراون اين في يعنان لا دغا كاينين ذي ثمورت الجزائر ذي ثمورت القبايل لا دفدو ذي ثمورت الجزائر يضلي فض بيلون البيلون قالوا ديفان دونك 445 مدانا يطف وطنا كاينين بعد الشرط اللون بعد الشرط لنا مرة يتوشي 36 الولايات غا 48 يتسعى تمورت الجزائر. النريين الهلاكة كاين 45 إيموضان جديدا يطف 24 ساعة دونك اون 24 اور يرنا لو بيلون سيطالو ردي 45 إيموضان جديدا. مالوروزمون كاغني لاند ثلاثة بيدي بغن العفو ربي والصوض هكاكي ثورا 29 يمدانا اي بغن العفو ربي ذي الجران بطانا كينين يعرن يديفون ذي رشين سين ناقي طفتي تيموران دونية مرة لأنه كان هذا دنيني بلي مكيس قارن يموضانا كينين ويدي بظن العفو ربي ويدي بظن العفو ربي ذيون ورقاز تمن الجزائر يصدر الجزائر يسعى 65 يسقوسن دي العمريس دونك يقلد يخدم العمرة يروح الوخام ربي إلا ربي ساوديت يخدم العمرة
سينا يبان كني اما كني 16 يعميس يسان 84 يسكواسن واذا انسان يبوث وطنا كيني اثني رحم ربي ويس ثلاثة ديون يلمزي يسان 45 يسكواسن ديال عمريس تمن المستغانم من الميكان يدي يقول دوينات يدي يقول ذي اسبانيول فوالا وين فرحان 31 جمدانا يحلان كواطانا كينين اثني طفن يدوان حلان الحمد لله هذه سحلو ربي كويتي موضان اكن ملان فوالا دواكي يفغيغ هذا وانت داويغ اكاكي لو بيلون اكيني النغال ذاكي يفيزيو الزوم يفيزيو الزوم نورفان أربعة يموضان النظام جديدا دونك كونفيرمي ويكينين أربعة تولوين ساعة 55 77 إسكواسن ثلاثة تكزيرت يوث تواشورت دونك ماذا ويث أربعة ما ثيس أربعة تمن بورنيا دونك الحمد لله ودي ضرارا الموتى والسنة كينين سينو السنة كيعدان دونك البيلون ود فيرنارا لان ثلاثة ديرني لي سوسبي يشوكتن ثلاثة جمدان يشوكتن هلكن أطانا كينين يغلد لو ريزولتا نيجاتيف دونك دواكي ليفوليسيون اللهلكة كينين تيزيوزو مستم بيلون إيدن بويصور أنا غمس أمدا كلنا رشيد حمودان دي لاباج فيسبوك نسن لاباج فيسبوك ينس إيدي سوين أكويت دون لي ديتاي دونك ما تفهم أترزوم أتسواليم لاباج ينس وتبارتيسيبي ميز يعني فوالا إيه كاكي نتكمل أصوات غورون ما تفهم هذا ديكي ما تفهم هذا تسولم أصوات غورون
أصوات اللي سريد ساك تيزي وزو ميكروفير اون ديريكت دو تيزي وزو تزمر ماد سيولم رزاغ 7 72 13 88 سبايبر. أصوات اللي سريد ساك تيزي وزو ميكروفير اون ديريكت دو تيزي وزو تزمر ماد سيولم رزاغ 7 72 13 88 سبايبر. أكونوير لاباج فيسبوك نوريان تنازورت يتسلم متسين مرات توسن نورمالمون نوريان تسوي لاباج فيسبوك ينس يوم يقارن نوريا شونتوز كونت اوفيسيال عندها يثرى تجميلت اي مجاين غاف قديش نسن نوتني كدو معاون نسن ما تبغم هذا سيد سلم هذا نساعدي ذا شو ايد شناس شنا ديوستاوش يسال المعنى تجميلت اي مجاين هذا نسل انوريا
تجميلة وانت مقرانتي ومجي ذي معاونيناس ذي الشدة مثل تسافر كانت الهلاك الموت تحقواس سوى المدافع تكمامت ضربي ذون ذا عساس أمضيني لا من ترمت ألا كن وريثي سيناس سوى المدافع تكمامت ضربي ذون ذا عساس أمضيني لا من ترمت ألا كن وريثي سيناس مدنا كنا نحجب نرند دراعي ثبورث أقمنا ذورا ونسن نقشي شرقز ثامطوث كن ودي لها لذي مضان ألا تتقافل من الموت دريا ورتزري ممكيان إن شاء الله الخير وريفوت كن ودي لها لذي مضان ألا تتقافل من الموت دريا ورتزري ممكيان إن شاء الله الخير وريفوت تنمرتو يكون وقع ذبن فلانا غذقي ذق زال غف ترويحين ثحور ذم وما زال ذاقر الحال دعاوي الخير في اللون تكسم فلانا غازيلال تفغست الجهدي غلن ذي المحنة ذكون ويذا اسفل دعاوي الخير في اللون تكسم فلانا غازيلال تفغست الجهدي غلن ذي المحنة ذكون ويذا اسفل ذي المحنة ذكون ويذا اسفل ذي المحنة ذكون ويذا اسفل تنميرث تم قرانت إن نوريان دي بوين ثاوشتاكيني تشي سنوفان ثاوشتاكيني تجميلت مجاين لي ميدسان الطبان اكد ويد يتعاونن باش الذوين امدانا باش هذا حلون فوالا تنميرتيس نتكمل ما تبغى ما تسيولم ما تبغى ما تكومونتيم الصواب غرول Asawadi Srid, 5 Tizi micro ouvert, en direct de Tizi Ouzou, Zemermet Sioulem, 07 72 13 88 Vibe. بروفيسور
professeur Tebbish Arzqi, chef d'unité du service d'épidémiologie نسبيطار أسلوان تيزي وزون ندير محمد تيزي وزون يبويد الساكنين دي الصبحيت كواحد الساعة كي ثورا يبويد أول دي راديو تيزي وزون وراديو تيزي وزون تفكاد في صغار تبارطاجيد اون فيديو تملي ساكنين يارس اكو دو نورماس اكلي بالجودين ايدي استقسان ما تبغى ادنسل ذا شو ايدينا ايميتي استقسان ماس اكلي بالجودين ادنسل لاباج فيسبوك راديو تيزيوزو ما تبغى ويت ساكنين اتكشم مورس وات تيكيم تصوت تورا 75,303 يتحملن وذيغني وتتبعن 82,203 يتبعن لاباج كاين فيسبوك راديو تيزيوزو عندها تزمرم ويذكون وين اترنوم غال لاباج كاين دونك هاد نسل دا شو ايدي لامبوال غير اكلي بالجودي اكو de professeur Tebbish Arzqi, donc chef d'unité service d'épidémiologie CHU Tizi Ouzou. فيروس ذا شو ذا المحاضرة اللي يكون في مصدر ساقين ذا شو إلى قندغن هذه تواخدم ذا مسلاي البروفيسور تبيش أرزقي شيف دونيتي سيرفيس إبيديمولوجي في سبيطار سداو النادير محمد هنا زلفلاك الزلفلاك هي أسمى تنمر في مثل عرضم راديو تيزي وزو دقس بوال إيدن بوين القساني دون البروفيسور تبيش أرزقي الساقين ما هذا غنعرض وين أمسلاي تص إكتمسلاين في لي ريزولتا بوزيتيف دي بريليفمون نيجاتيف مازمر كان هذا غادي تزورا أتفهم هذا شو ثوايك دونك لي زيكزامان كي خدمتن خاطر العقل باش دير ريسك ريالمون نطري في الفيروس نعطي انتظار الفيروس ني خاطر لي سيمبتومز زمرنا ذالين مي لان الفيروس نظام دونك الى قاد خدم لي زيكزامان كي باش دافن اسك هذا الكورونا فيروس نا هذا فيروس نظام الوغ دونك كي خدمتن سينات اسكارت شي تحديث يالسيش نعشي تحديث نزالف من بعداش كاع انستيتو باستور يبغيس نغيومين أدرنا بري لو ريزولتا مي ديوغا لو ريزولتا دونك سوا ديوغا سي ان ريزولتا نيجاتيف او سي ان ريزولتا بوزيتيف لو ريزولتا نيجاتيف واش معناه ينس اموظيني يوري ساعه ناغ و انتظار الفيروس كي الكورونا فيروس دونك تيدو فينا لا الغورس ما يفقد ريزولتا بوزيتيف cela veut dire que انتظر الفيروس ني الكورونا فيروس دونك دون الكا عندنا نيجاتيف دونك الثوانين ذي الحاجه الى هلك نظام دون الكا ما يفضل ريزولتا بوزيتيف اثني لا سيرفيس ديزولمون باغ اكزومبل ديزوزو سيرفيس مالادي انفكسيوز الي ايزولمون الكورونا فيروس نيجاتيف أما هذه فاقس خميس ما نفذر كلا دعنا إليون وفندر ورص ريزلتا بوزيتيف بروفيسور تبيش شحال بوسان يوكن أن ذان نغوني في وطننا الكورونا فيروس هذه حلو de toute façon, mais dès que je mets le service d'isolement hospitalier, je mets ces examens régulièrement. Donc, les notes du ministère de la Santé, ben je te vends, mais il faut des résultats négatifs. Donc, bon, l'année que tu termines donc 5 أيام 6 أيام 7 أيام, doit me qu'il y aura le résultat négatif et sinon qu'il n'a donc sera libéré. Donc, il faut. نكمل كامل ضاوذ ورايا فن الريزولتا بوزيتيف بروفيسور تبيش ملي يوغا نيجاتيف يحلى اللي دران امذناكين يزمر اثيد يوغا الوطني الكورونا فيروس ويزمر داغن اما هذه السنتظ يويض Voilà, ça c'est important justement à expliquer. À travers les حاجات الدينية les données scientifiques يقولوا شي هنا نتموسني دي تسن سيلاشين تيجي ذاك نتموقوا على خاطر سي نوفو فيروس دونك on attend que les nouvelles informations les études يخدموا dans les pays عندها il a déjà عطس موضان les informations concernant donc Winning déjà positif, mais il faut d'Arvara, il peut encore se réinfecter.
se réinfecter, mais la symptomatologie il peut développer une immunité de base. Mais il se met infecté, mais il se met mais il est moins important par rapport à lui. C'est pour ça que finalement, c'est que il est positif, il faut de ces قرارات qui داين حاليا ادفع ثلاث الكونفيرم ما هذيك من السيستم باسكو كاع ماشي الحاجه كيقول العبد هذه الحاجه دو توت ان كوميونيتي دو توت ان بوبولاسيون خاطر لي ميزور دو كونفينمون ماشي ديال دينين وحدز ارمد لا فان دو ليبيديمي l'autorité sanitaire algérienne les autorités d'ailleurs dans le monde entier ils vont décréter la fin de l'épidémie et à partir de ce moment-là les gens par la suite ادفعنا دوغالنا le comportement social le plus normal. تنظم ما يفض ذي سفيطري يحلى يزمر ثيدي ينتظ وطنا كي الكورونا فيروس يثيكلت نظن إما إلا ينتظ ثيدي ثيكلت سنة اسكوز ما ذي سؤال لما مسامبتوم أم فريدا مزوارون خاطي سي راه يزمر دي سؤال لي سيمبتوم يتسفينينا راه مليح تسفينينا راه فريدا مزوارو تسفينينا راه فريدا مزوارو يسعى اون immunité de base immunité de base دونك تسفينينا راه فريدا مزوارو مي ما فو سنتوض هذه سنتوض ديالي يقل بارابور على فريدا مزوارو كان الذي جينا ثم بروفيسور مازال توصين اكثر امذانا كما قيم الكوخان نسن ولا عزلنا نسن يزمر الحال ذاغن سعنا طن الكورونا فيروس وفقنا من هضرت كنا ضرا في الكونفينمون يدي امكيث ولا الساكين الى قضيه واش الى قنذ النصيحي مذانا لكن ذي تزواره وتقلقنا راه وكان ذاغن وثني تنتظر وطنا كاع ما كيدنا يميز مع الحل من في سعناه ولا داخل بخام وفقنا فيا وين ويسمر ديالي وين تيسان داخل البخار خاطر الا توجور ديالي وين سيتي ديال الطوف الوغ سا سي امبورطون خاطر يسمر ديالي كان كيسكني الفيروس كي اللعيبه هذه تتساوين اللعيبه كان تتساوين ولا شو كان ديالي كان النظام اللعيبه هذه تتساوين ميك ما تزمر اصلا كيدير لنا ديريكتومون سوا ريون اللعب ذروايض ناغ ما استشوك الحوايج النظام يفسني سوز ديكينا لا إما كني فسنيس داغني كونتامينين يساري تشاق موشيس نغنزانيس نغ النيس ذي جميرني كزمر ذي كونتاميني مي ويذي كيلين ذي قخام واللي نركض الكونتاكت من كذا النظام ويزمرنا ذي لين كونتاميني الصوف bien sûr, mais un contact dans les. D'ailleurs, on se parle toujours la durée d'incubation qui est de 14 jours maximal. Winiglen et Winiglen contaminé dans les 14 jours précédents. À ce moment-là, ils meurent des sollicines. Ce que je me c'est que Winnie Manis, il s'est par exemple les signes respiratoires surtout, il fait que des la radio. Donc, هذه يساوي مثلا النيميرو هذه يساوي لا 30 30 سورتو هذه يرتكم ميم سي سوا الكورونا ماشي دو كورونا كيف اوري السنتاطري ويض ميم طا يساوي هذه يساوي اسدينينا مكا يروح باش دوالين اسخدنا لك الانتيروغاتوار ابروفوندي باش ادينين اسكو يافي ان ريسك دو كونتاميناسيون ولاش ذاك مازال دمسلي كيما هذيك بروفيسور تيبيش رزقين شيف دونيتي دي سيرفيس ايبيديمولوجي لي سبيطار داونا دير محمد ثنض مثلا ميلان بوزيتيف ثاني ايفنت صافي دير يسعى الكوطن الكورونا فيروس كي ميلان نيجاتيف ثاني يسعى ثنض ما يفند بوزيتيف هذه قيم دي سبيطار ميزولمون على ما يغال نيجاتيف ثنض سيناكين هذه فا وما ديفا ثنض دي إلاق هذه عزلمانيس يميز مرضاغن أثنتظ إثيكلت النظام أندا لي سيمبتوم وتفنرا أمثيكلت ثام زواروث أثنض داغن إلاق لي مزوريد كونفيرمون أثن قدرن الغاشين أكثر وتحذرن إيمان نسن يمين يزمر مذن أثي الطفطن نجي الكورونا فيروس سيتا زوارا ويتشي قارن يزمر تنض ليميتين هذا في يزمر دي سيبورتي شروح هكا ممكن كان ولدان فطن نجي الكورونا فيروس ولا ساكين البروفيسور تيبيش دقت نجيب مثلا يخدم لا ديزانفيكسيون دي ثيودرين لا معنى مازالو تقدر نرى الشروط ما عرفنا زعما ديني نسان شطوح النيه خاصة كنا اولين روحنا الخمن ذاني الهن مكتوني ما ننسن بلي مولا ذنوثني ولا قاد روحنا تربويه يعني شنو زعما دريني خاطر لي ميزور كي سورتو بون لي ميزور دو ديسوسياليزاسيون دي سوسيال يعني يعريون باش تديسبكتي تو الطون مي كاين في الدنيا العامه صدر سي لو بروميير رومبار pour éviter la dissémination du virus.
العامه الى كل لايف بارتيسيبينير كل لا ديسيميناسيون دو فيروس واذا كاين لان دي تمورتنا واذا كيخدمنا الكل استدناو ثقه خاطر الساعه نزل القران الا قرا ديالي يون ذي تخرف الواضنين لا ديستونس كي دام متر نا بلوس دام متر سي تري امبورطون تا ريسبكتي غاريون او كد واضنين باش يتيليرا ونطاد ديريكت نوغال فاضين داني ثار ذي فاسن يقلا قرا كيون اتيتسو خاطر ميم سي نزمر ا مومون نوت انتو سيمر نزمر انسنط خاطر ثورا كاين في الدنيا ولاش انت تفضل دي ثاب تفضل اكسيتيرا ازمر يون دي كونتاميني كشد عندنا تفضينا اثي داوود كفاسني كتنطط دونك نوغال ما ثار ذي فاسن او كذا لا ديستونسياسيون سوسيال كي كيسمان غاريون وكذا واضنين ثمسات نورني دي توان بروفيسور تيبيش دقس قمذانين الساقينيا يخدمن في مغربين ستوفرا ولا ذنوثنيا هاث نزمات دنينيا يسون انكونسيون لا بانديميا يان ثورا oui, c'est effectivement ça c'est de l'inconscient ça خاطر الى قدر باللي ميم سي سوا لوان تمغرانا لوان كان القرحنا لوان الموت الى قد يلو قدر لي ديستونساكي ويتخرج الغاشي الويض سي تري امبورطون خاطر ذي ناسيني معليش نكينا خاطر ذاكي ولاش خاطر ذاكي ولاش يميرن يزمر ذي لي وين يزمر نسنتظر كل دونك لي ميزوراكي اتقيم كان اريون وليو وين غادي سنتظر وذاك لنا دينا زدسن دونك اديني نعاود في غرياكيا اي قاعد يخدم لو كاين سوا ذي المغربيين سوا ذي الجنازه ميم الجنازه الثوريه سون بيان جيري بار دي نوت دو مينيستير دو لا سونتي كي قاعد خدمنا كي قاعد خدمنا او قاذني الى قد قدرن ان نوضع ذي كيخدم في المغربيين بلا ذي لا وين كاين بلا شوار وكاين لا قرضان الى أرجونا المثال ما يعدون لكن قدرا لي ميزوراكي سوسيال يقلان نغي وغادي تولي هنا سواء مجايين نغي لي زوتوريتي سانيتير ميد فضرت كان الجنازات امث ماريوين ستوكولني مذانن سقميت فذا لا بانديميا كي نعطينا الكورونا فيروس حاشا مجايين ولا نكون ذي راديو خساره استغريو نغي مذانن اكن وتنجمعنا لا معنى ولا ارثورا بروفيسور تيبيش مازال مذانن تروحوا عند الجنازات تسند سي الغرفه تسند ذي ثميوين النظام مازال معنا كني لو عندي قنطض وطنا الكورونا فيروس الجنازه دواكي جوستومون اللي مو امبورطون سكون افي روماركي نكوني سيك او ديبي اطاناكي ايفنت كان اروي ذاك يروحنا الغرفه نا وذاك يديكش من سي الغرفه دونك ميم وذاك إديوسان قال مولانا نسنا وكذا يقرب نغرسن إلا قد فهم أنت باللي إلا قررت تقرب هذا خاطر ميم وين غادي اللي ميم ديجا ما يسعر لي سيمبتوم دو جور افون لاباريسيون لي سيمبتوم ماذا قلاين ينطيث يزمر ذا غادي يسنطض وياض دونك لي ميزوراكي ديلوانيمون نا لي ميزوراكي ديجيان تي كذا كوك يلاق او كيمثالا هذيك شمن دي ريكومونداسيون كي يعني الى قد تابليكي باش يوتيلي لا ديسيميناسيون دي فيروس خاطر مثلا هذا لا ديسيميناسيون دي فيروس هذه ولا بري يوعى يواميك توحبس مازال نسيت كيما ديك بروفيسور تيبيش ارسطين شيف دينيتي سيرفيس ايبيديمولوجي دي سويطرس داون نذير محمد ثناض داكا يبدا يخدم لي ديزانفيكسيون الى قال حالاني ما نسمع اكثر الى قال تروحون تيربويا يميتون ايمان السن ثيار ثيار ولا إذن في مغربين أكل خدمنا في مغربين ذي وقت لكن دارن وتروحنا لتمليلنا هذه الجنازات استقسينا كان بروفيسور تيبيش السجين إذن إلى هذه حذر يمين ولاد البيرسونال دو لا سونتي ماهث أين سيكز مالهم ذا في حذر ذي حذر مكيس قرن هذه السنة تاعكم في البيرسونال دو لا سونتي ذا حذر ذيك خمن سن ذا حذر ذيك فردان ذا حذر وتنجمعنا أما ذي تحونا أما ذيك مكان بايليك أما ذيك مكان كنا العام سومث. Donc bon c'est les mesures principales de façon تيجي ومعنا ذاني même كدنيا في البيرسونيل دو سونتي باش يتيلير اون سورشارج دو ترافاي دونك نيثني غادي يفيتين لا ديسيميناسيون دو فيروس وريت سانتظر الطاس ورتيلينا راه واطاس كهلك نيثني داغن تيلينا راه سي ان اوتر موين داغن دو كونتاميناسيون دي زوتر بيرسون اسمو مولا دوك جايين ما يفند يون الحاله غسناث اديو اليز دي السبيطار هذه سيرفيين هذه زولي لو كان ديزولمون جايين وتيلينا راه سيرافون هذاك الا داغن الريواض يخدم لك دون لا سونتي c'est que une fois 20 de les حالة il كل وذاك يقران l'entourage الناس يصيرون identifiés
vérifier un par un, mais en confinement chez eux, avec des mesures quand même très importantes. Elle عندنا 14 يوم دوام كاع سنين ادو على لي ميزور كي ريكومونداسيون نورمال. وردا تجميل ثم قرنت تغال سيجيس راديو يخدمن مران بحريشة جين توجين فين مران يخدمن ذي الوقت ثقي البروفيسور تيبي شارزقين شاف ديونيتي سيرفيس ايبيديمولوجي في تراس داو النذير محمد هنا ثاني مرثي مدار في العرض ثاني مرثي ميدي دارض راديو تيزوزو ثاني فوالا تنميرث نسن كليب الجودي خدمنا نطرق نطرافاي لا راديو تص يعرض كان يتسوي تمدين في قاون غورس يتسوي فطس لي سوجي تريز انتيريسون اين دي تسوي سنين تنميرثيك دونك نبارطاجي الناس كاينين خاطر كومام سي دانتيري بوبليك دونك الناس اسنفك ادنيك يذون ذي الديريكت كاينين هذا نسدو ذا شو يدبوين اما اكل بالجودين انا مس راديو تيزوزو اما بروفيسور تبيش ارزقين دونك السيرفيس نا لونيتي ابيديميولوجيك سي اتش يو تيزوزو نتكم يل ما تبغى هذا تسولم ديك ميدنا اصواب يلي ما تبغى داويم اول غفاين يدي ضارون ما تبغى هذا ديك ميدنا مرحبا يسون غير السريد سكتي زوزو فوالا دا شو يبغي غادي تساعدي بغي غادا وني داوي غير ما هاد كرا نتصور غاف كان إلا مغفور تمدين تنتيزوزو كتسواليم إلا مغفور مي تسواليم إلا مكسخارن فغادا داوي غاف إبرلي رجلني دايما تواوني داوال فلاس يصوضن يثاقرا فنان العش نسن أكثني تسواليم غار داك ساكينين ني قال وكيلا غارو يفوس روبوطو كينين يفوس وتني تاجا كل ما داونا الشاطن أثني دي صوب هذا السر أثني دي غضر هذا السر يا عجبا ويدي فراخ تسمينا حسن بويغراسن دونك فغير وكينين في تسميك كان على كل حال تسميكتيغ هي ويا ذي فرخت ميوات تمين حسن سي مالورو داين درن ولا ديو طلب فيديو ما تبغى انا عاود هذا تسيد نساعدي لا فيديو يا كينين سولفتيين الدقيقه اتسيد نسكن اتوليم اميك يبليرج ويفغارا يبليرج النظام هذه لين الجيرانيس فوالا. Après la vidéo, elle va commencer sur الدقيقة ما نزمر سيد نكادرين فوالا دونك أتنغورون لا فيديو فوالا تتوليم بلرجن أميك اسمي الحسن تسوعين ويغرسن خزروا التورا أميك يتصروح هذه هنا يوني بليرج يغطلد أين دبوين فراخينا فوالا. ذواتينين يتروحون هذه هنا يغطلد يقشاطن مو قالوا استمريح تولي ما أمكي يخدم. هذا غفلن كان شي طوح هذا روح المفغني سين يلسن سوفلو بوطوينا ادي يروح اردينا ثاني يروح يون تورا ادي يرنو وايضينا ادي يروح كوينا والجارنسن ادي يروح ادي تصدقير يصغارن دبوينا كي ثردين باش السالين العش ثاني يروح خزرو ويرجع من با 20 سكوند هوب يروح مو خلوت السوره امكي يخدم فوالا هذا امكي تصدقير اردكسر اين دبوي
يا عجبة يا عجبة. صوصيد مس ايت نايت في بوطون تريسيتي سيجارات مية وتصليصنا لها الصوني الغاز مورت سعيد باش لا داوي الغاز. مقرت يا عجبا شحال يدي ضقار وبلي رجلني يدي ضقار يقشاضن غير وفريده هر سدا وبوطوني خاطر شحال يدي ضقار ومن بعد نجمع اثنين دوالي تسقوا الشيط يدي نجمع يقشاضنا كيني فوالا هذا مقلت انت رواه تسقوا الشيط كامل يدي نجمع باش كيني فوالا. فوالا هذا كي تروحون تساوين السلعة سيك تساوين السلعة يبلي رجنا كيني ومن بعد ذنون لعشنسن إيفان ندي تقارا بلي ذنا لعشنسن يعني تقارا ذنا لعشنسن كون كوا تشكيون إلي ديتيرميني ما يديتيرميني هذي يخدم كرا ولا شويه ديك خزرتو شحال لو ديتوري الى حون هذه يفكر ماين هذه دوارا كويت الدنيت باش هذا ديوغال غالعش ودي سرس اخشى أصوات اللي سريد 5 تيزي وزو ميكرو فان اون ديريكت 2 تيزي وزو تزمر ماد السيولم رزاغ 72 13 88 سبايب.
مازال تكميل تقسيط اليرجن مازال دنوغ الغرس ادناوي ودناوي تصور ما يبنو كومبليتمون العشينه ما يبدو 90 ملايين بدون هذا الفرور خاني فراخ سي ا سويفر دونك اون فا سويفر لا كيستيون فوالا تنمير تنون شبايت ربي مازال كتوفور كتسواليم مازال كتوفور دي مدينة تيزي وزو كتسواليم دي تصورة كيني اون ديراكت سيد سي تيزي وزو كتوفور داكي تيزي وزو فوالا إما إن شاء الله غادي يسير داك الحالة فوالا ولا غادي هنا فاريتي كومبليتينات si tu as une caméra haute définition de haute résolution, c'est encore mieux, où tu peux zoomer bien sur le sommet de poteau. Oui, absolument. De ça. Inch'Allah, une caméra quelqu'un, de zoomer, on va essayer d'améliorer. Mais c'est le kharaz, on va faire le nécessaire. Et il va neiger sous les hauteurs, je pense. Pensez, monsieur Naït. Nous connaissons شحال البلاد نادي وثلث ويترى الور نقضي على ياس. مي نض معكم ما نقضي على كومبليتمون ياس. مي نض مع أديلي وثفل نبغى نولي نشدها نولي هذفل منا زوج 2012 كنت صرا مي غلقي بردان مرد يوث السكيني هذا نتا راه يخدمن لو كونفينمون ناتورال باش كني كورونا فيروس ودي تقريب هرا ودي تسافري بردان ونكوني وسنصرو زاري السولا نا اسالو يسولا دونك أودي يرن أذفلني نزوج 2012 خاص يمير السفريني مدانا الصح ولاش الغاز ولاش تورا إلا الغاز في الحمد لله يبقى كويث التودرين تمورت القبائل مازال ذكر التودرين ذي ثما نتزيكي بارتيكوليرمون الزيكي لان كرا التودرين مازال ويبوي ضارها ان شاء الله هذا يعوض سلع عشرين هذا يعوض غرسن ولا ذو اثنين فوالا دونك الساكنين نبيد وزرا غير كان لو سون ما يتفقن اكني وثا وفيريفي غير جيسبر يتفقد اكني وثا باش كني مقارون راترا ونراترات الديريكت كاينين ثورا يسهل شويه الديريكت سير الزات avec l'OBS كيني دونك لو لوجيسيال كيني نصاوب السلحات خاص يعني لان كرا يغفلان خاطر يوتيوب قالنا غير يا ان بروبليم يفو لو ريغلي مستوضرات ريغلي وكذا غير يضرون مي اون فا فير لو نيسيسير Sadouk Samir, bonjour tout le monde, je suis au marché du Gros, fruits et légumes, tout est disponible, alhamdoulilah, des prix vraiment raisonnables. ثاني فيك إميغد بيضاء كاين أولا فاكينين دونك مثلا سمير يديسيليني دائما يتسود الحوايج انتريسونت هادي خارب باللي يرزان المارشي دكرو ثلاث السلعة إلا كلش الحمد لله دونك أخير وتقلقنا راه يمدانن غف السلعة هاد قطون هاد صديرن هاد دونك فوالا سي ليسونسيال نورمالمون كلشي يتسدو أكني وثا إن شاء الله كان الصفرني مدانن يعني خاص مثل السلعة لان ويذ ونتسارى كان لان كرا العباد وبالك وسعنا راه سارد داون تدريمت باش قابلن لان ويذ خدمن سيدي جورناليي ستادير خدمن سواس ما يسكشمت كرا كواس هذيك شمود يسكشمارا دونك ويكيني لو بروبليم وما تورا ويذ يتساغن يدريمان ما ويذ فرنسا مي ويذ دا لي روتريتي سورتو ما ديركازنا ما تسولاوين ويذ داكيني يعني لا ميم شوز لا سي ان ار بور المومون
il n'y a pas de problème. مي رزات يزمى الحال هذا دايرين يغفلان ما تكمل الحالة ياكيني وديرني لويد وسعنا المدخول دونك سي ان فري بروبليم انسالا داوين اغروم منسن سي بور سا الا قادر تورغانيزي مليح تورغانيزي لا سوليداريتي دي تودرين ان بو بارتو يلاق تورغانيزي لا سوليداريتي. السمكتيا كان لو بيلون كيني إيد تواليم ذاكيني سي لو بيلون إيدي فاني ظلين تمديث 445 قمدانا يوضنن ذي تمورت الجزائر 29 جالسا بضن العفو ربي فوالا رنان ثلاثة النظام يديرنا البيلون كيني بارابور البيلون يديرنا 24 ساعة وقبل فوالا إمدا نكون قارن إلى قد تقيم ذيك خامن نون أكا إيد سواليم الذاكيني. أصوات اللي سريد سك تيزي وثو ميكرو فان اون ديريكت دو تيزي وثو تزمر ماد السيولم مرزاغ 72 13 88 88 سبايبر.
Asawadili, Srid, 6 micro-ouvert, en direct de Tizi Ouzou, Zimmermed Sioulem, 07 72 13 88 88, Survivor. Asawadili, Srid, 6 micro-ouvert, en direct de Tizi Ouzou, Zimmermed Sioulem, 07 72 13 88 88, Survivor.
Asawadili, Srid, 6 micro-ouvert en direct de Tizi Ouzou. Zimmermed Sioulem, 07 72 13 88 88 Survivor. Asawadili, Srid, 6 micro-ouvert en direct de Tizi Ouzou. Zimmermed Sioulem, 07 72 13 88 88 Survivor. Asawadili, Srid, 6 micro-ouvert en direct de Tizi Ouzou. Zimmermed Sioulem, 07 72 13 88 88 Survivor.
Un instant. Azul. Ah, ça s'est coupé. Azul. Bonjour. Allô, bonjour. Bonjour, ça va? Vous allez bien? Ça va, Myriam. Myriam, Ça va, la merci. slama, wesh rakoum, ça va? Ça va, alhamdulillah. Et vous-même, la famille, Wallah, ça va. les amis en Algérie, ça va? Ça va, globalement, c'est acceptable. Et Alhamdulillah. vous, en Tunisie, vous appelez de Tunisie, c'est ça? Mansit? Oui. Ça Bien. va, alhamdulillah. Ça va, on Alhamdulillah. vit dans le confinement. On Ouais. respecte le confinement. Oui. La majorité des villes sont vraiment en confinement total. Même entre les villes, on n'a pas le droit de se déplacer. Ah bon? Donc, ah oui, on a des villes qui sont vraiment fermées jour et Ouais. nuit. Donc, on n'a même Ouais. pas, même avec les voitures privées, on n'a pas le droit d'accéder Ah oui. à certaines villes, à certaines cités, donc certains quartiers qui sont des points pandémiques Bon, de contagion. Donc là, on patiente. bien sûr, bien sûr. Moi, j'ai voulu intervenir pour demander à tout le monde de patienter, de garder la patience, vraiment, Oui. et de penser très positivement, d'essayer de faire des choses, d'être active à la maison, avec Absolument. les enfants, de jouer, parler, lire, regarder des films, faire Absolument. des activités Oui. pour ne pas s'ennuyer. Ça change un petit peu, voilà. Eh oui, c'est une autre façon voilà, c'est De comme résister. ça, hein, il Oui, faut oui. patienter quelques jours parce que après ça va passer. Absolument. Quelques jours dans la vie, c'est Oui. c'est pas, on peut se sacrifier. Pour ne Hein? pas prendre c'est de une risques. épreuve. Pour ne pas, Hein? prendre, C'est pour une ne pas prendre de risques également. Ben oui, bien sûr. C'est une épreuve pour l'humanité. Ça Absolument. nous permet de faire un feedback. Oui. Dans Vous, toutes les vous choses. vous qui êtes spécialiste في الآخر هذا في السيكتور هذا de biosécurité, où en sont les recherches? Parce que il y a certains, ils parlent du traitement chloroquine ou quelque chose comme ça. Il y a d'autres Oui. qui déconseillent ça parce que il y a un cardiaque, un Américain cardiaque qui a succombé à ce traitement. Comment vous voyez les choses? Est-ce qu'il y a une avancée ou là c'est une lutte de laboratoire qui va être le premier à trouver l'autre? Effectivement, Rihanna, je la vois comme étant un conflit. Ça devient non pas un conflit politique, mais un conflit économique, même entre scientifiques. Ouais. Alors, il y a un groupe qui dit que cette molécule est efficace, elle peut minimiser la période de la maladie Oui. et alléger les complications pour le malade, Oui. le soulager. Mais d'un autre côté, les effets secondaires de ces molécules sur le corps humain, surtout pour les personnes qui ont des problèmes au niveau du corps, c'est une molécule qui peut agir sur le corps. Donc, certains médecins ne sont pas d'accord et ils ne la recommandent pas. Ouais. Donc actuellement, même la France qui l'a défendu de l'utilisation pour les malades, actuellement sous la pression, elle a donné l'accord d'utiliser cette molécule Oui. et sous contrôle médical, ça veut dire après avoir fait des analyses, des vérifications de l'état du fonctionnement de la physiologie du cœur chez les malades. Ouais. Donc, à ce qui paraît, les personnes qui ont des problèmes cardiaques n'ont pas le droit d'être de prendre. soignées par cette molécule. C'est ce que j'ai compris. Oui. Dites-moi, Donc, oui. il y a autre chose. Est-ce que pour le vaccin, est-ce qu'on peut soupçonner qu'il y ait un laboratoire qui a déjà le vaccin, mais qu'il est en train de le produire, il ne veut pas l'annoncer jusqu'à ce qu'il ait une quantité considérable à distribuer dans le monde? Bon, c'est très politique. Alors, j'ai lu un article Ouais. concernant la Chine,
Oui. Et comme quoi, bon, est-ce que c'est vrai ou pas, c'est à vérifier, Oui, oui. comme quoi il y a un laboratoire qui a toutes les données par rapport à ce virus Oui. et que ils ont déjà le vaccin en cours d'essai parce que préparer un vaccin, ça nécessite au moins une année, Oui. même plus, pour pouvoir le valider et l'accréditer. Ça veut dire le certifier, le faire sortir sur le marché et qu'il soit faisable pour l'homme, pour l'être humain. On fait des essais sur des animaux. Donc, à ce qui paraît, il est en cours d'essai, il est pratiquement prêt à être certifié pour l'homme. Donc, tout ce qu'on voit comme ce qu'on dit, que le vaccin est prêt, il y a des Européens qui disent qu'ils ont le vaccin, il y a des Américains qui le disent, mais est-ce que c'est vrai scientifiquement? Parce que les scientifiques savent que ça prend du temps pour le produire, d'abord pour trouver les molécules antigéniques, avec quoi on prépare le vaccin, pour immuniser les lapins en col. Déjà trouver cette molécule, après immuniser les lapins, produire le sérum, vérifier sa pureté, faire des essais sur des cellules, faire les essais sur les animaux, après sur l'homme, ça prend beaucoup de temps. Donc tout ça, est-ce que c'est vrai, ça a été fait? Il y a beaucoup d'articles qui le disent, mais l'OMS n'a rien. Ce que je dirais aux gens, pour ne pas se trouver dans ce conflit et contrarié par ce qu'on dit, ou partager, les idées sont partagées, je reviens toujours au site de l'Organisation mondiale de la santé, l'OMS. Le WHO, c'est un site qui est officiel, qui donne les informations justes. Mais j'ai accédé... Crédible. C'est un site crédible. J'ai accédé au site de l'OMS, mais je ne vois pas où est-ce qu'ils diffusent les bilans par pays. Et si, il y a plusieurs sites là. Je peux vous envoyer le lien. Il y a même un site, j'avais dit l'autre fois, j'ai essayé de le partager à des collègues scientifiques partout dans le monde. Il y a même des cours. On peut s'inscrire pour les cours, pour les articles et la diffusion de la méthode de détection, de diagnostic ou quoi. Je vais vous envoyer les liens. Généralement, sur YouTube, il y a une publication du site. Vous trouvez, il y a plusieurs, il y a le Moyen-Orient, l'Europe, et il y a ce qui est mondial. Ils publient tous les jours les informations, ils actualisent l'information par rapport à tous les pays. Je vais vous envoyer le lien, vous pouvez le publier sur la chaîne. D'accord. Je vous enverrai le lien, il existe sur Facebook, sur... D'accord, on va les publier. Sur YouTube, Moujoud. Il suffit de rentrer, d'essayer d'accéder aux informations, aux formations. Vous pouvez intervenir, demander des questions. Il y a le forum Fort aux questions. Vous pouvez demander n'importe quelle question et on vous répond. Sans problème. D'accord. J'ai voulu attirer l'attention à tout citoyen de remarquer que partout dans le monde, les gens utilisent les gants et les masques. J'ai voulu attirer l'attention à tout le monde. D'ailleurs, l'OMS a demandé à tout le monde d'éviter d'utiliser les gants. D'abord, il y a une pénurie de matériel de protection, tels que les gants, les blouses, les surblouses, tout type de protection, les masques. Il y a une grande pénurie. Il y a des ménachiens. D'un autre côté, c'est ce matériel de protection individuelle qu'on appelle EPI, équipement de protection individuelle. Il est généralement utilisé, il y a différents types. Il y a une variété, une panoplie de gants, de types de masques, et chaque type est utilisé dans des circonstances bien particulières. Alors, je demande aux personnes, s'il vous plaît, laissez les gants, n'utilisez pas les gants, parce qu'il y a une manière de les porter, une manière de les enlever, il y a une manière de les mettre, et il faut les renouveler tout le temps. Alors, ce que je vois pas, les gens ne peuvent pas le faire. Ils stament les gants et ils touchent à tout. Alors, ils se contaminent davantage. S'il vous plaît, évitez d'utiliser les gants. Laissez les gants pour le cadre médical. D'accord. Pour les personnes qui sont en contact direct avec le malade.
Utiliser les gants, il faut les renouveler. Le cadre médical, ils utilisent même double gants. Hein, ils utilisent des masques type PPF2. C'est un type de masque et il faut renouveler tous les 5 heures. Toutes les 5 heures, il faut renouveler le masque. D'accord. Il y a un usage très important et il y a un besoin en plus. Il y a un manque. Donc, s'il vous plaît, c'est pas la peine d'utiliser le masque. On utilise des gants et des masques et on se touche le visage. Alors, on se contamine. Oui. Absolument. Donc, il vaut mieux éviter tout ça, se laver les mains très couramment, se laver le visage, boire de l'eau. Oui. Et c'est suffisant pour être bien protégé. C'est ce qu'on recommande. Vraiment, c'est par tort qu'on utilise les gants partout et le masque. Le masque, il y a un type de masque que le malade utilise pour ne pas contaminer les autres. Il y a un autre type de masque que le cadre médical utilise pour ne pas être contaminé. Oui. J'ai voulu passer cette information. Merci beaucoup. Parce que vraiment, c'est par tort que les gens achètent et les pharmacies vendent ou ils les vendent discrètement alors que c'est pas nécessaire. Lavez les mains, lavez le visage, buvez de l'eau, c'est suffisant. C'est suffisant. Nettoyez, désinfectez tout ce que vous avez entre les mains dehors, les clés, la monnaie, les poignets, c'est suffisant. Oui. Dites-moi, Myriam, si quelqu'un reste à la maison pendant 15 jours, 14 jours, il ne sort pas complètement, il ne reçoit pas de visite, est-ce qu'il est vraiment sûr de ne pas être touché par ce virus? En définitive, est-ce que ce virus circule dans l'air? Alors, circule dans l'air, oui, il peut circuler dans l'air. Il y a eu une publication qui montre qu'il circule dans l'air, mais il ne vit pas beaucoup. Il faut que l'air soit humide et froid, qu'il y ait du froid et de l'humidité, mais il ne vit pas beaucoup. Hein. Et puis, on l'a retrouvé dans l'eau aussi. Hein. Il y a un article que j'ai partagé sur Facebook. On l'a retrouvé dans l'eau. Donc, on recommande actuellement, même après, dans les eaux usées, dans le traitement des eaux usées, parce qu'on le retrouve dans les sels, donc c'est normal qu'on le retrouve dans les eaux usées urbaines. Donc, on a recommandé aux stations d'épuration de faire attention et de vérifier si dans ces eaux usées traitées, qui seront déversées soit dans l'eau de mer ou réutilisées dans l'irrigation. Donc, on l'a retrouvé dans l'eau, on le retrouve dans l'air, mais dans l'atmosphère, mais à ce qui paraît, il ne vit pas beaucoup. C'est pour ça qu'on recommande d'aérer tout le temps, de ventiler les maisons et d'aérer tout le temps. Alors, je reviens à votre proposition. Une personne qui ne sort pas pendant 15 jours et ne reçoit aucune personne, elle est confinée, elle fait très attention au niveau sanitaire, hygiénique, tout est propre, tout est désinfecté. Si elle ne présente pas de symptômes de maladie, normalement, elle est saine. Sauf si elle est porteuse asymptomatique, cette personne. Mais sinon, elle est saine. Donc, d'après les articles, 98% des personnes, après 14 jours, si elles ne manifestent pas de symptômes, elles sont saines. Il y a 1 à 2% qui peuvent manifester après. Il y a eu des cas qui ont manifesté la maladie après 30 jours, après 29 jours. Mais très rarement. En Chine, il y a des personnes qui ont manifesté la maladie après 29 jours. Mais c'est très rare comme pourcentage, c'est très peu comme pourcentage. C'est-à-dire, il a résisté quand même le virus pendant autant de temps. 29 jours. 29 jours d'incubation au lieu de 14. Il prévoit entre 5 jours et 14 jours d'incubation. Si la personne sera malade, c'est entre 5 et 14 jours. Et il y a 95% des gens.
Entre 5 et 3%, voilà, où ils peuvent être malades après les 14 jours. Mais vraiment très très peu, 2%, 3%, choya, pas beaucoup. Hein? Oui, Mais de toutes les manières, moi, ce que j'ai compris, d'après ce que je vois, ce qui se passe en Europe, ce qui s'est passé en Chine, ce qui se passe en Europe, et nous, on est dans la période de la flambée, du pic, à cette semaine. Ce que j'ai remarqué, que actuellement l'Europe a prolongé la période de confinement. Donc je demanderai à tout le monde d'être très patient. Nous aussi, on aura cette prolongation. Oui. On prévoit une prolongation de la période de confinement. Actuellement, on est à la 2e semaine. Je pense qu'on aura plus que ça. On doit vraiment résister et patienter encore jusqu'à 1 mois. Pour pouvoir... il faut se préparer moralement. On doit patienter 3 semaines, 1 mois, même plus, jusqu'à ce que cette période de flambée passe. Il y aura moins de personnes malades. Et il y aura donc plus le nombre de malades diminue. Donc comme ça, le nombre de contagions, le taux de contagion va diminuer. Et on aura ce repli, cette période de calme, on aura la période calme. Inch'Allah. Donc on rentrera en science. On va préserver nous-mêmes et l'humanité. Donc, Inch'Allah, un peu de patience. Inch'Allah, c'est ce qu'on Donc souhaite. ça va passer, ça va passer tranquillement, on s'occupe. Alors, je ne sais pas en Algérie comment ça se passe pour les enseignements. J'aimerais bien vous dire qu'ici en Tunisie, à l'échelle universitaire, le ministère on a une plateforme qu'on appelle l'Université virtuelle de Tunisie. Et on est en cours de création de nos cours avec nos étudiants. C'est en cours, hein, c'est un peu difficile. Je dirais difficile parce que le réseau Internet est très sollicité. Il y a beaucoup d'utilisation de ces sites. Mais actuellement en Tunisie, on est en cours d'installation de plateformes d'enseignement via Internet. À distance. Donc on sera à distance. On sera en contact avec nos étudiants pour donner des cours, des travaux dirigés, expliquer, corriger, discuter. Et je ne sais pas comment ça se passe en Algérie, parce que c'est... Je l'ignore. Pour le moment, il n'y a pas grand-chose. À ma connaissance, il n'y a rien. Tout le monde est confiné chez soi. Tout le monde est confiné chez soi. Avec nous, en plus de ça, ils ont imposé un couvre-feu sanitaire. C'est un confinement sanitaire la nuit, de 19h jusqu'à 7h du matin. Bon, il y a certains qui commencent à critiquer, ils disent quelle est l'utilité de ce confinement la nuit. S'il y a quelqu'un qui respecte son confinement chez lui, il est convaincu, à quoi bon de l'empêcher s'il a... Mais, c'est-à-dire à quoi bon de l'empêcher de se déplacer la nuit, il faut des autorisations, il faut... donc on ne sait pas... j'imagine mal une reprise dans des conditions pareilles. Voilà. Oui, c'est la même chose. Même ici, on ne reprend pas à l'immédiat. Donc, on a un confinement général la journée. Maintenant, vraiment, il n'y a personne dans la rue, sauf pour sortir faire des courses, voilà, pour des nécessités médicales ou quoi. Le soir, c'est à partir de 18h jusqu'à 6h du matin, c'est le couvre-feu. Donc, vraiment, on n'a pas le droit de sortir, mais avec ça, à Tunis, il y a eu dans certaines cités des gens qui sont sortis, ils ont fait des manifestations, mais c'est très limité. Chez nous, le problème, je ne sais pas chez vous comment ça se passe. Chez nous, il y a un retard accumulé par rapport aux pays développés en matière de soins, c'est évident, c'est clair et net. Nos hôpitaux, pratiquement les grands hôpitaux, ils sont hérités de la période coloniale. Il y a de nouveaux hôpitaux que le pays a construits, mais ils sont
ils ne sont pas nombreux, ils n'ont pas la capacité de ceux qui sont hérités. Mais il y a chez nous un retard en matière de technologie de l'information. Il y a un très grand retard, donc j'imagine mal qu'il y ait comme ça du e-learning, comme on le dit, c'est-à-dire l'enseignement à distance. J'imagine mal chez nous que ceci puisse arriver dans les médias, hein, je ne sais pas. Peut-être. On reste optimiste. Inch'Allah, il y aura, si la période va se prolonger, il faut penser à créer des plateformes parce que tous les outils existent sur le net. Ouais. Il y a des applications, il y a des logiciels qui aident à créer des. Mais le problème, oui. Si on crée des plateformes et que l'internet n'est pas accessible, par exemple dans les villages, il faut, chez nous par exemple, la 3G, elle commence à être, elle continue à être utilisée dans des régions multiples du pays. Mais la 4G, on ne peut pas accéder dans certaines régions. Dès qu'on sort de la ville comme Tizi Ouzou, on n'a plus la 4G. Il y a certains, les mobiles qui moi par exemple, mobile, lorsque j'essaie d'accéder à Internet parce que je n'ai que la 4G, donc je n'ai pas la version précédente de la 3G, je ne peux pas accéder correctement, je ne peux pas accéder complètement. Voilà. C'est vrai, c'est un handicap au niveau de l'infrastructure. Il y a un retard. Oui. C'est ça le problème. C'est vrai. Mais il faut, on essaye de le voir du bon côté, Inch'Allah, c'est une épreuve pour l'humanité, pour tous les pays, on le dit, pour faire le point, faire un grand feedback. Qu'est-ce qui nous manque dans nos pays, comme infrastructure, comme stratégie, comme éducation, de tous les points de vue, pour se rattraper et corriger le manque, combler le manque, pour Allah les qadr, une prochaine pour l'avenir, s'il y a ce type de problème, on sera prêt pour ça. C'est vrai. Dites-moi, certains pays ont montré qu'ils sont prêts pour ça. Avant que je n'oublie, actuellement il y a des chutes de pluie. Sur l'image, on peut le voir chez nous, sur notre direct, on peut voir apparaître des chutes de pluie. Est-ce que la pluie peut nettoyer le coronavirus s'il est un peu partout? Nettoyer, c'est... Bonne question, c'est une bonne question. Je suis coincée là. Non, mais on a publié, les scientifiques ont publié que le virus persiste dans des conditions humides et froides. Moi, je pense que c'est pas une question d'eau, de drainage de l'eau. On peut drainer de l'eau et on va le transférer dans un autre point. On peut le transférer dans un autre point. Mais il sera toujours là, dans des conditions humides. Et moi, si je réfléchis logiquement, scientifiquement, logiquement, et puisqu'il persiste, on a montré qu'il persiste dans des conditions humides et froides, donc il va toujours être là. Mais il sera déplacé d'un point à un autre. Je suppose qu'il y a un crachat par terre contaminé par le virus et qu'il a plu. Il y aura de la pluie, il peut être drainé, donc il va se déplacer, c'est tout. D'accord. Je le vois comme ça, comme étant scientifique, je le vois comme ça. Donc il va contaminer encore plus, il ne sera pas cerné dans un point. Non, c'est-à-dire, si j'ai bien compris, le coronavirus, il ne se noie pas. Non, il ne faut pas le voir comme ça. Non. Oui. Un micro-organisme, le virus, il ne se noie pas. Non, au contraire, il sera encore, il s'attache au niveau des particules et il peut durer quelques heures
Il va persister quelques heures jusqu'à ce qu'il trouve son hôte. Un virus, c'est un parasite obligatoire. Il doit avoir une cellule hôte ou une bactérie hôte ou une cellule végétale hôte. Parce que les virus sont nombreux. Il y a les virus de l'être humain, des cellules animales, de façon générale. Il y a des virus des cellules végétales, il y a des virus des bactéries, ou d'autres organismes vivants. Donc un virus, il a besoin toujours d'un hôte pour pouvoir se multiplier en nombre. Et là, selon les virus, ils peuvent persister dans l'environnement quelques heures, quelques jours. Ça dépend du virus. Voilà. Donc il va persister. S'il y a eu de la pluie, on va nettoyer un coin et contaminer un autre. Donc il sera là le temps qu'il faut jusqu'à ce qu'il trouve son hôte. Voilà. D'accord. Oui. Profitez, je dis aux familles, pendant cette période de confinement, profitez que vous soyez en famille, que vous soyez avec vos enfants, lisez des livres, discutez, faire des activités, jouer. C'est bien d'animer l'ambiance à la maison, de garder le moral haut, d'avoir une certaine sérénité. Ça va passer. Ça va passer. Inch'Allah, quel khir. Inch'Allah, quel khir. On vous remercie, Myriam, pour... Merci à vous, ça me fait plaisir de voir les directs, que vous donnez des informations tous les jours. C'est très bien, vous faites l'effort. Évitez de sortir. Moi, je vous conseille d'éviter de sortir. Absolument. Pour les nécessités. C'est vrai, on voit des nombres. Actuellement, les nouvelles au niveau de l'Europe et de l'Amérique ils font peur. Mais il faut pas avoir peur. C'est comme ça. C'est le pic. Maintenant, c'est le pic. C'est pour ça qu'on dit aux personnes, restez chez vous. Restez chez vous, s'il vous plaît, pour éviter la contagion. Plus on sort, plus on est en contact avec les autres. Évitez les visites. Les visites en grande famille. Évitez de recevoir les gens. Actuellement, les administratifs, en Tunisie, les administratifs, toute personne qui peut travailler via Internet chez elle, c'est ce qu'ils font. Ils mettent, sur une cinquantaine de personnes, ils laissent une ou deux personnes en permanence dans l'administration. C'est tout. Absolument. On ne sort plus. Tous les gens travaillent via Internet, par distance. C'est-à-dire le travail se fait. Voilà. Oui, il se fait. On est en train en Tunisie, il y a eu beaucoup d'activités, beaucoup de travail qui est en cours. Pour l'enseignement, on le fait, pour la recherche aussi. On est en train de faire des rédactions de documents. Il y a au niveau de l'INIM, l'école d'ingénieurs de Monastir, ils se sont rassemblés pour produire des machines de ventilation artificielle pour les hôpitaux. Il y a des industries qui se sont ils ont fait des confinements avec certains ouvriers pour fabriquer des masques, pour fabriquer des surblouses, pour fabriquer des outils nécessaires au niveau des hôpitaux. Ils sont en train de les livrer aux hôpitaux. Ils ont transformé leurs activités, en fait. La recherche aussi, on a eu des appels d'offres de projets pour la recherche concernant le coronavirus et les virus de façon générale. Plusieurs activités ont été un peu déviées vers la situation actuelle. Donc, pour gérer certaines situations et être présent au temps voulu pour agir et au temps voulu. Il y a des sites, les centres d'appel. Les centres d'appel, ils sont en train de recevoir des appels. Il y a des numéros verts pour que les gens puissent appeler. Il y a des étudiants de la médecine, de pharmacie, des bénévoles formés pour ça, dans le cadre des catastrophes, pour recevoir les appels des gens en détresse, pour apaiser la psychologie des gens, le moral, discuter avec eux, les écouter, répondre à leurs questions. C'est ce qui se passe actuellement en Tunisie.
pour cerner la situation et gérer la situation. Absolument, c'est bien. Ouais. On a un seul problème que j'ai remarqué en Tunisie, c'est que au niveau des hôpitaux, il y a une petite révolte qui se fait, c'est que Ouais. Ah oui. je fais attention à mes mots, mais on a un problème. On a remarqué ces derniers temps que la grande majorité du cadre médical ont été mis en confinement obligatoire. Ils ont été contaminés. Voilà, on Oui, soupçonne qu'ils soient contaminés. Pourquoi? Parce que il y a eu des dépassements de la part des gens. En Tunisie, on a mis un numéro d'appel, le 190. Ouais. Et si jamais on sent qu'on a un symptôme, voilà, on se sent pas bien, on appelle le numéro 190. On est directement lié à la plateforme du ministère de la Santé. Et toujours un médecin qui répond à l'appel pour demander des renseignements. Et si jamais la personne paraît vraiment soupçonnée malade, c'est le ministère qui se déplace. Il y a toute une équipe qui vient se déplacer vers la personne, chez elle, pour faire des analyses, pour donner des recommandations et la suivre vraiment de près. Mais malheureusement, il y a des gens qui n'ont pas respecté cette démarche qui est officielle. Et ils se déplacent vers les hôpitaux. Voilà, vers la clinique privée. On a même des cliniques privées qui sont contaminées, qui sont complètement fermées maintenant. Donc ils se déplacent eux-mêmes vers l'hôpital et ils contaminent l'hôpital et le cadre médical. Actuellement, on a pas mal de grands hôpitaux où certains services sont fermés pour décontamination. Il y en a des cadres du domaine médical qui sont en confinement obligatoire. Donc ça, c'est malheureusement, je cite ce qui se passe pour sensibiliser les gens, pour qu'ils soient conscients que si on a le moindre soupçon qu'on porte le virus, il ne faut pas aller vers les gens pour ne pas contaminer les autres. Pour ne pas nuire aux autres. Pour minimiser la contagion, c'est ça. Finalement, il y a un examen de conscience pour tout le monde. Ils se sont malades, il ne faut pas qu'ils aillent transmettre la maladie aux autres. Voilà. Pour le moindre soupçon, éviter de contacter les autres, minimiser le contact avec les autres. Donc là, on a pas mal de points d'hospitalisation qui sont actuellement contaminés et qui sont en cours de décontamination. Et le cadre médical qui va nous soigner, les médecins, les paramédicaux, si eux ils sont pas protégés, ils sont contaminés, ils sont malades, voilà, on soupçonne qu'ils soient malades. Il reste 14 jours en confinement privé. Qui va s'occuper des gens? Absolument. C'est ça le problème. Donc actuellement, il y a ce problème en Tunisie et j'espère que ça va passer parce que, Inch'Allah, quel khir. Donc je cite ce qui se passe. Bon, j'ai essayé de ne pas trop dire des détails pour éviter mais c'est juste pour sensibiliser les gens, pour leur montrer à quel point une personne, quand elle est inconsciente, et c'est la panique aussi, parce que c'est des gens qui paniquent. Moi, j'ai de la fièvre, que je vais aller à l'hôpital, on court vers l'hôpital alors qu'on n'est pas conscient. C'est une personne qui est égoïste, entre guillemets. Elle n'a pas pensé aux autres, à tous les services d'urgence. Voilà, aux médecins qui sera en contact. Donc voilà, ils vont contaminer tout le service et c'est pas bien. Et il est important donc de dégager les moyens nécessaires, tous les moyens nécessaires pour ceux qui travaillent dans le secteur de la santé. Il faut leur dégager tous les moyens de se protéger et pour protéger ceux qu'ils vont soigner. C'est ça Exactement. Et c'est pour ça que j'ai commencé mon intervention par, s'il vous plaît, n'utilisez plus les gants, n'utilisez plus les masques sans avoir la nécessité de les utiliser. Il y a une pénurie. Vraiment, il y a une grande pénurie de moyens, d'équipements, de protection individuelle. Ces EPI. Les gants, les masques, les surblouses, les coiffes, oui, on doit mettre à la disposition du cadre médical de toute personne qui soit en contact avec le malade, le soupçonné malade,
il faut mettre à sa disposition tout le matériel de protection. Absolument. Vraiment, c'est nécessaire. Absolument. Donc, il y a pas mal de médecins qui ont publié sur YouTube des vidéos pour expliquer tout ça aux gens. Eh ben, Tanmirth, Rien qui sont à l'étranger aussi. Hein? je vous ai dit Tanmirth. Merci beaucoup. Non, allez-y, continuez. C'est pas grave. S'il y a d'autres appels. Non, quand même, vous nous enrichissez avec vos connaissances. Sont les bienvenus. Donc, moi, c'est juste pour sensibiliser les gens à ne pas gaspiller d'usage des gants, alors qu'au contraire, ils vont se contaminer encore plus. Absolument. On a vu des images. Des images comme ça, des gants, y compris ceux qu'utilise le personnel de la santé dans la rue, jetés comme ça. S'ils ont touché des malades, s'ils ont touché des malades, il y a le virus sur les gants. Donc quelqu'un, y compris les agents de nettoiement, ils risquent des problèmes. Oui, c'est vrai. Même, je vous dis, même comment porter les gants, comment enlever les gants, comment désinfecter les gants ou les masques. Il y a un protocole, il y a ce qu'on appelle une procédure, et c'est publié par l'OMS. Les gens, la population, quand ils portent les gants, ils vont toucher à la monnaie, puis aux courses, puis ils vont toucher au masque. Parfois, je vois des gens enlever le masque pour se gratter le nez, voilà, pour comme ça on se protège pas, au contraire, on se contamine encore plus. Oui, ça ne sert à rien. C'est pour ça on vous dit, ne gaspillez pas les gants, ne pas mettre les gants, lavez-vous les mains assez souvent, lavez-vous le visage assez souvent, c'est suffisant. Absolument. Et les seuls qui ont besoin de ces outils, de ces équipements de protection, c'est les médecins, c'est les techniciens qui manipulent directement les prélèvements, ceux qui sont en contact avec le malade, ceux qui sont soupçonnés en contact avec le virus au niveau des manipulations scientifiques. Absolument. C'est eux qui doivent se protéger, on doit mettre à leur disposition les moyens de protection. Absolument. Vraiment. Hein? Absolument. Aussi, comment désinfecter? S'il n'y a pas d'eau de javel, s'il n'y a pas de gel hydroalcoolique, l'eau et le savon, c'est suffisant. Un simple détergent, c'est suffisant. Hein? C'est pas la peine d'avoir l'alcool, parce que l'usage aussi du gel hydroalcoolique, c'est des vapeurs d'alcool qui sont toxiques. Le chlore, l'eau de javel aussi, c'est des vapeurs de chlore qui sont toxiques. Il faut toujours aérer la maison. Donc, il ne faut pas abuser aussi. Hein. Il faut que tout soit modéré. Se laver les mains avec de l'eau et du savon, c'est suffisant. Mais il faut bien se laver. Rester 30 secondes à frotter bien la peau entre les doigts, au niveau des angles. Bien laver le poignet. Et après, rincer. Donc, l'utilisation du gel, il y a des gens qui mettent le gel et rapidement, ils se frottent les mains, c'est tout. Alors qu'il faut insister sur les plis, insister au niveau des angles, jusqu'au poignet, pour tout éliminer. Hein, même l'utilisation du gel, il y a une manière de le faire. Absolument. Donc, c'est pour ça, il faut pas être très susceptible à négatif par rapport à la contagion, mais il faut savoir comment se nettoyer les mains, comment mener une hygiène de vie. Voilà. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Myriam. Merci d'avoir pris part à notre émission. Voilà. Merci à vous. Au plaisir. Merci pour tout ce que vous faites. Bonne santé à tout le monde. Soyez positifs, soyez optimistes et patients. Merci beaucoup, Myriam. J'ai pris beaucoup de... Merci beaucoup pour avoir pris part à notre émission, de nous avoir donné tant d'informations. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Bon appétit, au revoir. Bonne santé à tout le monde. Bon appétit. Voilà, c'est Myriam, c'est une universitaire tunisienne qui travaille dans la biosécurité. C'est avec plaisir qu'on l'entend
participé à notre émission, qu'elle a découverte le jour où on a soulevé la question des cigognes, le cigogneux d'hier, le cigogneux, voilà, qui est devenu méchant. Je pense que c'est lui, parce que l'année dernière déjà, il ne voulait pas s'envoler. Voilà. Donc, voilà. أنا ودي سؤال مخلوف. الزولة مخلوف. الزولة مخلوف. الزولة مخلوف. الو. الو يا سلام الدموعان. لا سلامك انا واد مخلوف ياك نغني واه. هذا مخلوف صافا مكتي داب. والله صافا نكشي اماك نسى تسول غير مخلوف. اقلا نروخا اقلا سيتي زوزو. يتزوزو بادل عليك اقلا نحجب. عارف نحجب الدموعان شحال هي كيفورا غير. وبليجي هاكي يا خير. زعما كيقرا نكي بارابور في اللي ودخل غير في الليل قالناك الخوف في السزه اللي مغارن. الله عليك. اسمع دابا واحد كون يلقى معاك سي لا سول سوليسيون سي سكونفين لا ميزون باسكو والزميران قبل الهلاك كدير الا قبل الدمي البوميو بريفوار كو كيرير. ذا الصح بيان سور سي تري امبورطون. ناس مرا ديال نود فيل ناس مرا ديال نود فيل مرا ديال نود فيل مخلوق مرا ديال نود فيل ادن مكتي راجل ادن مكتي ثين التمزين كوني كونوا السين مرا تمزين وزرا شحال العمري ادم مكتيتنا نزيك مريكات ودفل هذه غلقك ودي بردان ونصروح على الكل لكل نقار امتشيم انشاغرو ما نقيم. ماشي ما نشاغرو ما نقيم. بصح فوالا هذا الشيء تبغى تديني هذا مخلوق. سوايون سيريو تورا هاي الونزي. والله خليت الحاجه واحد فاكسين هنا. جي روماركي ايار كذا هنا سيس سبعات مدي 3 7 نصبح تصفى لا غاشي هكا. وي مي تزمر ما تصفى ترفض لوتوريزاسيون معني سا فو با دير دغا نو سي ا تيتر بريفونتيف il faut pas trop سيني وندين نو سي دو لا بريفونسيون فهمنا ماي. جو سي Mais c'est que le problème qui se pose, c'est pas ça le problème. Tu as معليش ولي ساني urgence لا يصالح حاجة وظيفة ولا 3 مرات معليش هكا. وي. مي كي لي جون بلاك جوت الحد سي لانسوسيونس الغاشي اتسفر الغاشي اتغيمين داكي دي برا اتقصرن ما على بالهم سي كوم سي سون ديفيرون لا سيتياسيون. لا اثني يهضر ربي يعني توت فاسون ديما نسنا ضرنا باسكو ادير نو يون يوظن بوي جرسنا هذا ظننا كويس الور ما بغانا كني شغل لانسوسيونس لانكونسيونس بزاف الحوايج ديال اللعبه ولا كي لو غاشي يفهم راه كيش كيزاتوند المود دونتيا تاع نون اليرت اللي شغل اللي برين با سا او سيريو. وي بصح شغل ماشي شغل اون في دون اون اوتر بلانيت ماشي كي الجزائريين لا ماشي توهموا ولا غيظلي تصورني دون ان اوبيتال وينات نيويورك ان اوبيتال نيويورك سي با ماشي لوبيتال نغ والله هذا فريمون ذيني السخلان واش تقارب راك ماريكان كمام الله كنقارن وشي لله وشي لله كي قارن ما شاء الله. يبان تالمون الهم يكشم سواطاس ديالنا نيويورك سكنوا لي كولوار تسون هلكين سرسنتن ديالنا سني ميم با ديالي دونك نانا كي سون ديباسي الو وي كي سعى لي مويان ترامب نعم كيسقارن وسلوين السن يكوماندي ديجا هذا ديالو 100,000 ريسبيراتور 100,000 ريسبيراتور تو تيماجين نكوني اسكو ساعه لي كاباسيتي باش نعاود دي ريسبيراتور ما نصور 500 نا 600 سي بوكو هذا واحد
بروبليم نكوني ثورة طونك نزري من نغول زميرة قبل طاناكي فاش تلقى القارج غاشي الفوميو بريفوار كو كيري وصوت تربا نونا تصوت مالي حالاكي دوا العالي اخا هذاك شمن يمدنا يخمن نزرد شنو ساعة مورتاكو زميري واش ما الله غالب ذا يقلان الله غالب امك قارن يوك الموند اونتي اون سوفر دو سيت ايبيديمي تو سا مي لو بروبليم كي سبوز اش قارن éviter par exemple de sortir, éviter de se rassembler avec des gens. Ça veut dire qu'il faut qu'ils soient conscients. C'est ce qui m'intrigue le plus. بصح ماشي والله سي ne prennent pas ça au sérieux كذا البروبليم تعمدنا على عنوان ذاك الاخ ذاك الاخ زري غير سكيل فوا لا تيلي فوا لي ميديا سكيل بارل ديجا tous les programmes télé ne parlent que de ça, que du coronavirus. Ça veut dire les gens ils arrivent à prendre ça à la légère. ولا تسمى لورو لا كرا ولا ما توقع سند مي فريضه مكيس نتضروا كاين مخلوف امنا يتواكرون ذوك فريد ومن بعد يرول يقارنك مثعران هذا يتسزل من المثعران داين طفيت الهلاك ومن بعد هذا يتسزل هذا يرول وذا يعني طفي سي سا لو بروبليم Justement, c'est ça le problème qui se pose, c'est quoi? C'est que les gens, il faut qu'ils soient conscients. En même temps, même شغل اللي الكفر في ياخذ منك قرا هذا كذا يزوزو في لي صغار كاين كاع وي وي قرا غير تلقى قيمه قخام فراكار فرا الحاره هذاك قخام فرات كيف جلس غير راشدي فراه برد كاع دونك النجمه تقصيرن ديالنا تقصيرن انا c'est comme si on vit dans une autre planète, c'est comme si tout va bien, la vie est belle, ما على بالهم والو سي بون ils sont déconnectés du monde. Oui oui malheureux un peu de civisme quand même ماشي الغاس l'insouciance qui غاس كلام. Oui absolument. voilà oui absolument. ماشي ما قارن كيني قرحي الحال كاع بس قراو شغل لا قد نكوني والله ما زرا شغل لا قد باش تفهمني. وي الا قد فهمني مدانا فاهم باسكو نكوني في بلينا ثمورثنا اسمي فنان زوبيتو كي سال الجزائر كاع وي الجزائر لانديبوندونس شحال تسع لا بوبيلاسيون 5 مليون هكا وي شدنا الناس الاستقلال لا ساكي يا ربي داين جا فرنسا كيقيمن ولا شي شغل كيخبنا شما شكي دير لا موندر دي شوز نزرى منا ونزمير راه وطننا كنحذري منا ابسوليومون ونزمير راه في القافله لوري الفومي ملي كيقارن توا الصرا ملي كيقارن حذري ماني كبنادم الفومي بريفوار كو كيرير وي ابسوليومون كان على دوا العالي ما مخلوف هكا تفكر بثلويث ان شاء الله ربي يسبع في الله انا كيما على لا في كوتيديان نورمال ان شاء الله عيني ورانا ذي عندي ذاك قارن ابسوليومون دوا العالي تنمر فيك صحيت الدم وحند تسوات une bonne journée. Merci à vous de même. Merci beaucoup مخلوف. Merci يمد السولوض يمد كريدنا تنمر فيك تنمر تنمونا كويس شبه ضربي قريبا نبض دار ثقارة مي مازال انا نوشي حميله ودي السولن عتيد نطف يا با بروبليم فوالا اخلاق ديما سريد كتسواليم ذاكينين سامدين تنتيزوزو نكمل شي طوح ما تبغى هذا تسولم باش نسيوض نخدم يدون يونس سريد يطول
asawaḍ illi srid seg Tizi Uzzu micro-ouvert en direct de Tizi Uzzu tzemrem ad tsiwlem ar 07 72 13 88 88 sur Viber. واللي ما عندهم ما يديروش يديك يصحوا شرطيهم اسكت ويكون محفوظ اوكي السن اوكي واللي ما عندهم ما يديروش يديك يصحوا شرطيهم اسكت ويكون محفوظ اوكي السن اوكي واللي ما عندهم ما يديروش يديك يصحوا شرطيهم اسكت ويكون محفوظ اوكي السن azul مجيد زول صباح زول مسفليدان azul لا سلامك صباح مجيد صباح الحمد لله دم واحد داخل صباح الله مقعد نوض عندك كنا نقدر نسلك قتا وموت ونص هذاك بطل ميرتي دونك سي ان بليزير فوالا بلا سلامك ميت وصل لك شويه كوم شونجي شطح اللي راكي راشد دونك صافي تنورنا هذاك كون قريب الوحده ياك الوحده دم واحد تجي كون رجل ساعه وي ابارتي تاع كي il faut continuer une semaine باش بنادم يعني c'est-à-dire عندنا نغلط نولف سي تو وي justement je tiens à remercier Myriam donc elle a tout dit ما ماقش ندير تولي كيف donc donc صوبتنا لنا دنان donc هذا واحد كي تصطف كان كي قتا شطخ مش موت مش كان alors les gars محمد سواء راشي مسكت وغيرها لانه في حفاظ تو سا دونك سي نورمال صافي لا ولقيش مسكين ذا في الدارت سينا على غير الحرير دونك سنكنا ديني وي على ويك سديني مسكين فرضا سواء ذاك هذا سكرا غورس وفانتي ديفرا حبسنا غورس صافي انا اسميك ازن ديني وي ياكنيس ازرك ليش نواس كانوا ديني وي اقول اسكارلي انا اشتري وقت نصاك مصايسنا نمشي كي قرايه اشاك فما زد نبوز داك السواك ينوي فين بوين تركيا وعند ركا قلال اسميت بو ابراي دونك وان حوسنا بس واحد يدير كيبي باسكو لي مينور اسميت دار كيبي ذنا بس ابراي فهاد بس نافرا ان انا غامي اذكر كان ويا مي كيبوي كيني تورا الدغر عمل غاشيقينا تورا اصلا دير خلك جانب لي قصر انت والله العظيم ما قصر شو راكي بيان سور شغال ايني لنا كلا يبان سان بريزونت با صحيح باسكو ذاك حيوانات من الدنيا في امريكان ساتوري ما ذاك دي فرنسا دي موان عندي موين والله العظيم قال لي ذاك سورتو الديبارتمون 93 ils sont vraiment saturés à un point incroyable. D'ailleurs, il y a même des médecins qui nous demandent les autorités de se l'armée. Parce que, c'est-à-dire, donc, يزاد في اللسان الحال. Il y a des patients en Île-de-France, mais dans d'autres établissements de la Chiralika. Donc, on a mis à من يرنو الزمالي كلش ميل بون ان بوين قود الزمالي. دونك باش نيفيتيش قد الله ثمورتنا حتى كنا ديجا تمور شويه كان وما قدام واحد سميتو كازن زاني اون 2001 عيد رحمه ربي يكون قاعد يموتن يا نطوال زو بيطون ساتورينو
فتولا ما نقدر الحين كذا وكذا ان شاء الله هو الشيء دونك والله العظيم جدا بروبليم دونك ماذا تنربي هذا شيء سيريو دونك ماشي الحاجه لا نلعب ماشي نو يكون في اتونسيون ماشي ابري اش تقاضي لو كونزر هكا نو لا بروبليم ما تزور ضمانيك تزور ويا نظن سي سا لا بروبليم ما كاينش نونا تيروس زوج القران دونك ودبويا لا كلمه وكذا تو سامبلومون دونك il faut être raisonnable quand même le monde entier كيقرا كي شد جرس كونطري كذا سي با بوسيبل بصح ابري ذا شاد محمد يكون با نفرق في الساعه تو سا جو بونس ساعات لا سبحان الله زوج طال دونك مي شنو هو كي دنا بون سورغانيزي دونك امشي كندنا نوث مثلا يدنا الاشا دونك كل راحوا كوميرسال ديالو 5 كيلو سكور باكو ديالو 6 كيلو سكور دونك يلقى يخدم ذان او مثلا نظن سيتو ذا يقلن ذي سا دونك الحاجه يوارن مليح الى طريق راب دونك يفو با ستازين دونك سا سفي با الى قادرين ديسيبليني فوالا دموحان دول العالي محمد ميرسي دونك ذيك لازم دينا دموحان ميرسي بون ابيتي تاك الصحه وانا ان شاء الله صحة ميرتيك ما دنو غالي ما تمدي ذاك يدنو غال ذاك با بروبليم اخلا ذاك تنميرث دونك مجد الويث ايدي سولن دي فرنسا دي باريس تنميرثيس فوالا نتكمل هاد السميك كان هو اكيد لو بيلون ايدي فون يظل تمديث 445 قمدانا يوظن كورونا فيروس دي تمورت الجزائر جرسن بظن العفو ربي 29 ناغ 29 كيني يبغى العفو بوزرغا ما تسكين ديال حسابنا انا خطا دونك دلوقتي النوفو بيلون يدي فان يظل تمديث يدي قارن دي غني 3 يموضان يديرنان 24 ساعه دونك يدرنان فوالا دلوقتي لو بيلون ذا شو نظن اردنيني اصوات غرونا نرنو كشي واحد مازال 4 ساعه تصوض 12 كون تصوض الوحده ويدي لاني تمورا من برا ما تبغى هذا ديكيم اصوض غروا
ونصرين ماذا الصح ناغ الكتب ام تصويره يكينين ايد تواليم ذاكينين غاف القهوه ويبغانا تسوي القهوه ونظري ما خدم نسيد سوق اللغس سوق الشيخ هكا نقارن كرا ناغ الصح ذو الصح هكا يتسر بين القهوه هكا يتخلصن قهوه انو مكان وديفانا راه انو مكان ديوت نتصويرها تفقد فيسبوك دونك نبغي سيد الناس كومام ادناوي كرا تلوفا هكاكي يقمن يمهث يصاين خاص يعني تسويات وتلا هذيك تلصان بزاف خطر ذو الموتى ذو في تسماثن هذه قيل ربي كيف كوني قيل ربي وقيل ربي ان شاء الله صويره النظام ساكنين كتواليم يركب كيف سفلا قمدانا باش دي السربي ذا شارد دي السربي ايمانيس وكيد سواليم ذاكيني تكيني ضرون تتشكر السربين كرا السلعة ما تسميذا ماذا النظام ولي وثيرني ويتسكيني تصصاي خاص يعني اني غاون ماشي تسويع الطلصة ذاكيني ديو التصويرة يدنو فاذيرني هذه فيسبوك يدي فقنن ادفل ذي ثموين علين تمورث القبايل ذي جرجر اكد سواليم تبيند بلي جرجر يغلي دودفل نند على كل حال سرف استغناوت بلي ادي يغلي ودفل السنه كيني دونك اكد سواليم ذاكيني دي تصويره ياكيني ان جرجر يدنوفا دي فيسبوك يتبارطاجين دي فيسبوك إما هاث تصويره ياكيني يسالكون جا نكمل كان الموسيقى ألما تفوك أيما تبض 12 ونينيغ صح الفضور نون عندما ثلم ثم دي ذاكي أدنو والدي يعني السريد النظام ملا يبغاو بعض دي السيول مرحبا يس ويبغانا غادي يحكوا فغير يعني غادي يسولن في تودرين لدغا عند ديال الكونفينمون غادي يدينينا مكي تدو اطاس تودرين يخدم الكونفينمون اورغانيزي فغير غادي يسول كيون باش كني انظر امشي يخدم الكونفينمون كني كنا تبعن ويا وديرني مودي سواري غفلان ما قبل يمزدا الكونفينمون كيني بلا الناس بلا ما شتكاين لان ويذي ما هاتوسني عكبر الحال دونك فغي غادي يسول وبعض وديرني ثمورا من برا ويد يفغان غيدينين امشي تعيشن لو كونفينمون يثمورا عندها يتسيلين اكون جايين الموسيقى ياكيني اكو الموسيقى ياكيني اكو ديرني اد نغلث تمديث ما يبغى ربي جاكم ذي خير لنا غير توفاث ارتوفاث